Selamat hari Minggu madihita salahutna. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhon dung trintatis. Hasi tulusadan ni debata. Do topik posmaro hamuna unang hamu mabiar. Tapukama parminggota mari demahita se buku de nomor 8 ayat sada sa tutulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
do goar nito di porbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Tigordo akka dalan ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alay ang go halak parjahat, tarsulad di dodisi. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Maulate hudok kami. Ala di pabisar hodo tuhami barita na uli na manodangi rohanami. Ay ala nii ubain hutadahami ho dohot lomo ni roham. Di pangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dinguluon. Jala naing martua hami bahenommu. Say perbadiay marohanami marhite-hite todim. Jala pargugoy mahami, mangkorom hisap-hisap, dohot makatopon roha portibyon. Saya palas marohanami manguloyho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita siya bukid de nomor 230 ayat sada dohot pitu. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima siap patik parjulu sahat tu patik paupaton. Patik parjulu, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanomu jala dang jadi sumanomu, manangaha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonong goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosugut, akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa si ulahmu, alayang guari papituhoni, ari paradianan di Jehovah de batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pena mangibati hutam. Ay di naonomari do di toppa debata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni,
Di bahenido umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari para dianan nai, jala di parbadiai. Atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, saya pargugui mahami, mangulahon na humbartu patikmi. Amin. Marid de mahita siya buku de nomor 170 ayat 1-2. Tatopoti madosata di joloni tuhata, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami, pargugo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tu jolom manopoti dosan nami nagudangi, di bagasan hajahatod dohami tubuh, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Caluruk na hami manibil sian akka dalammu. Masa gudang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam. Doot asi ni roham. Seunang paingot-ingot akka dosa haposon nami. Dohot pangalosyon nami. Sa ingot mahami, hobartu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasisan ni dosa. Songonod do hata ni Jahoba. Una kumabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga palaw hujo guarmu ahu na punaho. Hasangapon madi debata na digijang. Marede mahita siya buku de nomor 765 ayat 1.
Epistel di hari mingguon dienet sian pesalmen bidu 62 mamuka sian ayat sada 1 ayat 5 tajahama marsika sorry. Ede sian si Daud holan ibana do partano batu aku do hatu aku. Saya mertup-tupi nasida naing mangujarhon ibana sian hati bulonna. Mangapian digabus, mamasu-masu di pamanganna. HP maburai do yangko rohana sida di bagasan sela. Ima sahatna, mertua do akana tumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amin. Marede mahita siya buku de nomor 715 ayat 2 1 tulu. Hati dakon maha porsiaw tay songon na ni hati dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumapalangi do tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya ton di porbadia adorang suabuguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni sinatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubano aturung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahutul tu siamun de bataja huba amanai pargugu na suatu dosane di sima ibana kay mamula so tu tanong na umialak na mangulu dot na mati. Au porsea do tu perbadia jaladong sada huria na badia. Huria to panya Kristen akan na badia do dasani dosa. Do dihatai na mando mula mangulu do sugut lagi ni halak na mati. Do dia muluan na sudah. Amin. Tabigema ede pujian sian ina Kamis di rutima kor ama.
Dikting namasa di Huriata di mingguan tanggal 1 Agustus 2026. Na perjolo ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga. Fernando Sitorus inangin Ruth Borusiaan nasida majalo pasu-pasu pabagasod di Huriata na di hari Kamis tanggal 10 Desember tahun 2025. Inganan nasida di Jalan Nurul Yakin RT 019 RW 008 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Yuksia. Keluarga Samuel Romario Sihaan inangin dari Borsitopul nasida majalo pasu-pasu pabagasod di Huriata na di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026. Inganan nasida di Jalan Mahakam nomor 27 RT 02 RW 06 Ciracas Manang Yuksia. Napaduahon Nanang Merbagas Tik-tik Parjolo Nayang majalo pasu-pasu pabagas soma Yosua Albert Estein Sitorus anak nyamang Padita Rorden F Sitorus MTH Nahinan tubuni inang Ronauli Maritan Boris itu Morang ruasnya KIP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Rawabola nomor 26 RT 006 RW 007 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Yuksada. Dohot Oranna Sarah Agata Boru Siburian Boru Nyamang Charles Siburian SH Nahinan tubuni inang Herlina Boru Hutahuruk Sian ruasnya HKBP Martoba Resort Martoba Sian Huta Jalan Parel Pasaribu Gang Jambu Mente nomor 20 Pematang Siantar. Pamasmasur di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion Pidahuriado keluarga Armando Yonatan Napitupulu inang Merlin Borusaragi Pida tu GPIB Jemaat Agape inganan nasida yan di Kelapa Dua Wetan Manang Yuksia. Napapaton pemencuna situa. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2026 di perminggu pukul 10 WIB Patupan Huriado paperhatan pensiun amang situa Erbin Sihite SH MH Wuk 10 ala nonggo umur nasida 65 tahun. Laos papungutu Pak Dohita di bagasan amplop di tuluhali permingguan. Songot tada hamoletiota di pakubasion nasida nasalilingon di Huriata. Duk siduk permingguan di Patu Pahuriado acara ramatama di GSM Gloria Lantesada. Nani dohotan ni utusan sian ganum wik dohot utusan kategorial. Domutusi ibadah khusus di Pasada tu permingguan pukul 11 WIB. Dewan Koinonia Seksiama di Patupa Seksiama do pekan olahraga ama antar week di opat cabang olahraga voli, tenis meja, catur doh bulu tangkis. Pendaftaran dimulai hari Jumat 31 Juli 2026 sahatu hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 marhiti sitawi nabi. Napaunopon Dewan Diakoni Sosial Seksi Sosial tabuam mari tangyakta karuas Huriata na di bagasa persaiton songon noktar surat di tik-tik tak. Napapituhon Dewan Marturia Multimedia pinaboto tu sudi ruas ni Huriata narade naing parsidoho melayani multimedia impokus asa didaftar homa guarna tu Dewan Marturia Manang tu sekretaris gereja Napawaluhon Distrik Walu DKI Jakarta. Senin tanggal 10 Agustus 2026 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik maringanan di NTV Tower dimulai pukul 7 WIB. Berhak do utusan Sinode Godang do utusan Sinode Distrik Maddohoti Ulauni.
na Pasiahon, Panitia Pesta Gotilon HUT 47 tahun, transformasi tahun 2026. Alanung ngalam jonok ima Pesta Gotilon HUT pau 47 tahun, transformasi 2026. Pinangido tuita salhuna. Asa tapasa madukungata marhite tupak donasi dohot persembahan kasih naung dibagihon diganup wiktabe. Asa anggia boy dapot dana baitu haperluan operasional ni huriata. Tapasa ma marhite koordinator dana wiktabe. Demu tu Pesta Gotilon ulang tahun gereja Hagai Perujo Cibubur pau 47 tahun, transformasi 2026. Patu paun ni panitia do marhite seksi kesehatan ni huriata ima program donor darah di Patupa di hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026 dimulai pukul 7.30 1 jam 10 sadawib maringanat di GSM Gloria lantai sada pinaboto tu sudah ruas nanang madohoti dohot nanang memenuhi syarat laho donor darah asa mendaftar ma tu sitawit nabi napa 10-hon panitia pembangunan HKIP Cibubur periode 2025-2027. Alan yang dapat nama tikina panitia pembangunan Paulak Koda Natalangan Nasian Ruas Sian Wiksada Sa'rudi Wik 12 Ima nama nuor lahan gereja HKBP Cibubur Marhiteon asa toktong ma taingot pasahaton cicilan komitmen siganuk bulan songon naktar surat di wiktabe asabui dengan Paula Kota dana talangan ni tu ruas nuhuriata tu hari-hari namangihut disude dukungan tu panitia pembangunan nuhuriata di pasahat kami ma mau lihat gudang tu hatama nama masing-masing hita saluhutna laporan perhitungan panitia pembangunan boy matajaha di warta naung tadiuk B pasapul sadahun buah-buah. Obar tu program kerja ni hurata tahun 2026. Marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria. Asa tapasa bema peliat taut tu huria godangna 500.000 per tahun. Manang marhite situawit nabe. Bukti transfer asa tapasa ma tu situawit tabe manang tu huria. Songonima tikting di minggu tasadarion akatikting namangi boy mata jaha natar sura di warta jemaat. Tabigema ede pujian sian kor wik 10.
Mari demahita sia buku de nomor 760 sia tapasaha ma pilih sadaa sadabi. Tude bata do pakirimoki di tanah laut ng awang-awangi ibarado hapong sakit totong do diramo tilakagi toropeng paramana hopian debataki do sumarihona pasrahaki seorang doa gimana dona mandungani Aporiki nang bunga-bungai Rodi sude natino panai Namet-met na nabagai Ibana dona marmudu hobi Torope debataki do sumarihona pasrahaki sonang doa imana dona mandungai sumarihona pasrahaki sonang doa ibana dona mandungai aporiki nang bunga-bungai rodi sude
Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Upasatami madiri nami tuho ale Tuhan lo manangihon hatam na badiai loasma damem na sumrungi mangaramoti hati-hati dot pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan syokop kami. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Hatani debata dihita naung nyatur honi huriata hombartu almanak di minggu pasapuluhon dung Trinitatis nienet sian buku Evangelium Matius bidu 14 mamukamai sian ayat 22 satro di ayat 30 di doksongonon dungi di das-das Yesus ma akasi seanna marparau pajoloho tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tu dolok martangiang. Masa dung bot ari holan sahalak nama disih. Alayang go parawi nunga tarholang sian pasir. Jala disosak galubangido nasida. Ay alodo alogo itu nasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus mandapoton nasida di sisik ni tao. Jadi dung diida sisiani ibana mardalan di sisik ni taui. Marlangan manasida. Diriput toddi. Pola mangangguhi be nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Yesus manasida ni nama. Pos marohamuna audo unak kamu mabiar. Dungini nasi Petrus mangalusi ibana. Ale Tuhan, anggo horo HP doko nau ro mandapoton ho mardalan sian aiki. Gabe di dokma Roma atong. Jadi mijur masih Petrus sian parawi. Mardalan sian aiki mandapoton Yesus. Alai mamereng alugo nagogoi mabiar ma ibana. Jadi naing lonong ma gabe dijauhon. Tuhan paluah au. Jadi pitor disurdukon Yesus matangan nama nakup ibana. Jala didokma tu ibana. Eho siotik aporseaon. Aha mapola ganggu roham. Laos bongot manasida tu parawi. Jadi soma alogoi. Jadi disobahalak na di parawi ma ibana akanin nama tutu doho anak ni debata ido sahatna. Jalan nagabe topik di jamita tahun ima sian hatan itu hatta mandok pos ma rohamuna unak kamu mabiar. Hurian itu hatta amanami inanami do tamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus. Saya jot-jot do masa di ngulutaon perubahan paradigma manang persepsi lumobi molo masa kana masa taringo tutu hatai. Ya godang do hita boy berubah hapor sehota ngolo masalah di roha sahera dang rikot dihita tuhatai alai masa habot di roha rikot nama pajono kodiri tu ibana jala dina martangi yang pehita asing do di bagasan las di roha asing muse di bagasan habot di roha molo di halak Eropa manang halak Amerika
saya jot-jot do didok God molo porsea nasida marpos di roha God Almighty namanya debata pargogo na suatu dosa debata si sobaon debata na mengerajai ngolu nasida ima molo di bagasan nasni roha ale molo di bagasan biar God boy do gabe dok di bagasan tangiang saya terus nama mangido dongani mahami Tuhan jagai hami na di jabu na di pardalanan sehera dok nama God na di dasida tihalak Indonesia pe boy do songoni itu dah molo marlasti roha marsomba tu Tuhan do Tuhan para siroha Tuhan yang maha kuasa Tuhan luar biasa Tuhan terima kasih tetapi ternyata Tuhan pun bisa jadi hantu mengingat ketakutan ancaman kengerian yang bisa terjadi dalam hidup kita jadi bisa salah mengatusi bisa terbalik Tuhan menjadi hantu songoni nama masa di turpuk tahun dung di loas Tuhani nasida marparau jala sahat nama mengadopi aka galubang aka alogo dang di parohahon be Tuhani roh tunasida jaladung di bereng nasida roh Tuhani dan Tuhan di tanda nasida karena memang sudah panik sudah dikuasai ketakutan jala diri punasida do Tuhan na mardalani disisik ni tawi diripu tondi molo di ata Indonesia hantu pola mangangguhi be nasida sian biar ni rohana nasida nggak ingat lagi ada Tuhan ya sekali lagi ketakutan, kecemasan, kekhawatiran, kedukaan memang seringkali menutup pandangan kita melihat Tuhan bahkan menjadi hantu. Alanido dang di luas Tuhani masa si songoni Pitor didok matu nasida pos marohamuna audo una kamu mabiar pos marohamuna ido satu-satunya jalan untuk kembali ke jalan yang benar di hadapan Tuhan. Di bagasan pos di roha, di bagasan haporsiaon. Ikon masa nama dinasida ujui nang dihita nuaingon. Manang songon dia pena masa dina humalia. Ikon toktong marpos di roha tu ibana. Apalagi takas didok patadaw diri na do ibana audo. Dan manang ise apalagi begu tondi audo. Takas do di patadaw diri na ibana Tuhani tunasida. Jala haroro na pe. Mabuat dame do
mambuan hasonangan asa unang mabiar nasida. Hataon molo tajaha di bibelta godang do dapot hita unang kamu mabiar. Tu si Abraham pe di doksongoni, tu si Joshua pe di doksongoni unang kamu mabiar. Tu si Maria pe di doksongoni unang kamu mabiar. Karena apa? Ketakutan adalah musuh dari kepercayaan. Kalau sudah takut, tidak ada lagi iman di dalamnya, tidak ada lagi keyakinan di dalamnya. Yang ada adalah keraguan-raguan. Sehingga pandangan kita terselip atau bahkan juga terganggu melihat Tuhan mendatangi kita. Ido bagian parjolo turpuk tahun. Bagian paduahon dapat tita nama marite-hite pengalaman si Petrus. Ido dung di paboa, dung di patah daun dirina ise Tuhani jalaman doku dan kamu mabiar reaktif do si Petrus on mengalusi ibana. Ale Tuhan anggoho do HP dokonau ro mandapoton ho mardalan siang aiki. Jolo dipastihon ibana anggoho do HP masih ada keraguan-raguan sebetulnya. Anggoho do HP Tuhan dokon matuau asaro mandapoton ho mardalan siang aiki. Alai dang nguruk tu hatta dang dilicingi si Petrus dang diuhumi si Petrus ditor dialusi mah dipahot aporsiona Roma atong hatan itu hatawan sasitonga mangalion gogo do di si Petrus asa betul-betul barani ibana mandapoton Tuhani. Jahlah diulahon dui. Didok dison mijur masih Petrus yan parawi. Mardalan sian aiki mandapoton Yesus. On nama na terjadi. Hapor sehaon dohot namangulahon hatani Tuhan. Boy do HP gabe tanda halongangan. Iman yang dialaman itu si Petrus bisa berjalan di atas air. Sungguh hal yang luar biasa. Alai saleleng marpos niroha ibana tu Tuhani. Salelengi masa sitongna boy dijalo boy dialami tanda halongangan mardalan sian aiki. HP ternyata holan satokin dui. Holan satokin aporsiaon nasongoni. Begitu melihat, begitu dipengaruhi oleh keadaan situasi lingkungan, gelombang laut yang begitu mengancam, angin ribut yang begitu menakutkan, goyang haporsiaon ni si Petrus. Di bagasan situasi nasongoni, mamereng alogoi nagogoi, Roma muse biar di bagasan rohana, naeng lonong ma iban. Ya
keraguan-raguan, ketakutan kembali menguasai dirinya. Maka pengalaman luar biasa yang ajaib itu hilang dari dirinya. Luar biasa. Perubahan paradigma, perubahan persepsi bisa menghambat, menghalau, merintangi, menghancurkan iman kita kepada Tuhan. Itulah yang terjadi. Hampir tenggelam dia. Dimakan ombak, dimakan ketakutannya itu. Alebohama sikap itu hatta. Sekali lagi dipatudu do dirina isedo ibana. Tuhan diaka naposona. Tuhan na memang saya jojot menjaga, mengurupi naposona. Sian situasi dot kondisi nasongoni. Dan dimuruhi, dan diuhumi, itor disurdukkan ma tangan. Onpe molodang ditakup Petrus tangan itu hatta tenggelam. Mau lihat mah masih ada semangat di Petrus lau menakup tangan itu hatta. Kabe malua ibana. Alai nang pesongoni tongdo di pasingot ibana nang sude saisi ni parawi dina didok ibana eho siotik hapor siaon aha mapola ganggu roham. Kenapa kamu bisa seperti itu, bisa terganggu, bisa terpengaruh, padahal ada Tuhan di situ. Alanido amanginang do tatana jepek dison turpuk taon. Napa ingoton hita doon, naparjolo. Toktong do Tuhani mandongani hita. Jalaro tu hita. Ido naparjolo. Alai unang mahita salama mereng on manapaduahon. Ikon mangarade mahita di bagasan tangyang di bagasan hapor siaon tutudo Tuhani naro mangurupi hita. Bukan hantu. Napatuluhon tongdo ikon tatangihon hatana di bagasan hapor siaon taulahon. Unang terpengaruh sian akan namasa di ngoduta di nahumalian aigu mogo do gogo ni tuhata sian gogo di portivion ido pos di rohata dan di loa sita tenggelam di dalam setiap permasalahan hidup kita. Jalan aparpudi tentunya dumobima dison tuhita nang mangaleon diri gabe naposon itu hatta unang ragu unang bimbang rohata molo disurdukon tuhata tangan na tuhita manjauhita mengangkat kita tiop manggomos. Jangan ragu. Kita yang dipanggil, yang ditarik dari berbagai permasalahan hidup untuk menjadi naposoni debata. Dadaholan pandita, dumobima dongan situa dison. Takas dui di pandongan yonna, di pangurupi yonna. Asa sude nagabe parukilota
gulmit ni ngoluta dang gabe abatan dui jala unang tapake gabe sidalian sejot-jot do masa songoni akan nadengkan nanilio tu hatta justru gabe sidalian nama asa unang dohot makowasi manat nama hita asa unang gabe mabiar hita alani unah kamu mabiar pardengkan bahasa do ibana diurupi do hita malua siang aka paru kilota nang songoni hita sudi lumobi ma di amang situa nami di son amang situa erbin site dot keluarga takasma pandonganion nitu hatta debata salelingon di hamu asa gabe cerita gabe ya semacam poda nama sitiruon lumobi ma diaka situa nauposo pandonganion itu hatta pangrupion itu hatta asa sahat ula tohonani sahatu naman jalo na di paborhat tu masa pensiun sada pasu-pasu dui lagodang do masa ya dang sahat ula tohonanna boy masa sudah memasuki masa pensiun kesempatan yang luar biasa bagi kita yang mendapatkannya nang sengoni dison tongdo mandok mauliate hita ala rodo ruas nabaru di tonga-tonga ni parsaurata unang kamu jangan takut ya parsaoran dengan kami ini parsaoran di Bagasan Nasiroha ya terutama di week 9 ya nantinya ya tetap hidup dan berbuah iman yang kita miliki supaya sekali lagi Tuhan dimuliakan amin kita berdoa ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan amanami na usombahami di Bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kopami nunga taruli hami di hatam na badiai na paingoton hami asa toktong hami marpos di roha tuho unang dirajai biar ni rohanami mengadopi akan masa di ngulunamnyon asabui hujalohami kehadiranmu pangurupionmu na luar biasa na boy gabe sitindangi manang panidangion ya porsian nami Tuhan na mangulu doho Tuhan na mangula di ngulu nami pasikop mayale Tuhan bain sangap di guarmu lasni roha nang dihami saluhutna suang songoni nang upasatami dongan nami na baru bergabung gabe ruas na tambah di tonga-tonga ni Huriamon HKBP Cibuburon ima keluarga amanami Fernando Sitorus dot inang Ruth Borus Yahaan suang songoni keluarga amanami Samuel Romario Siahaan dot inang Nelly Borus Tompul nagabe ruas ni weksia di tonga-tonga ni Huriamon pargogoi mana sida le Tuhan pahot aporsion nasida jalamar parbue di Bagasan parsaoran nauli parsaoran nadenggan rapdot hami di tonga-tonga ni Huriamon lumobi ma di weksia suang songoni nang hutang yakon hami di son anak kon ni Huriam
namar sakap manjalo pasu-pasu parbagason di hari-hari nanengro ima Joshua Albert Einstein Sitorus dot Sarah Agatha Borusiburian tuhoro pasatami nasida asa toktong marhahi pason marlasi roha jala saut nama sakap nasida manjalo pasu-pasu parbagason anon di hari 20 Agustus 2026 suangsongoni nang upasatami dongan nami ruas ni huriam HKBP Cibuburon napindah tuhuria GPIB Jemaat Agape ima keluarga amanami Armando Yonatan napitupulu dot inang Marilyn Borusaragi sian weksia pargogoi manasida le Tuhan gabe si tindangi nasi tong domobima dina mamaritahon aka barita lasni roha barita nadenggan sian tonga-tonga ni parsauran ni huriam salilingon nong jinalu nasidai asa tong do maras ni roha huria GPIB Jemaat Agape manjalo nasida di hari-hari nanengro tuho do museo pasatami sude aka ulaon dewan-dewan dewan koinonia dewan marturia dohot dewan diakonia tarumobi ma di seksi sosial na patuduhon holong ni roha ni huriamon asin ni huriam asin ni roha ni huriam ale Tuhan di bagasan tangyang di bagasan pangurupion di namandulo nasida namar sahid tumobi ma na dirawat di rumah sakit dope hima amanami M Lubis sianwik 2 amanami Us Yombing sianwik 3 amanami B Damanik sianwik 4 inanami inang pagabean boru tagaul sianwik 6 songsongoninang Emi boru Raja Kukuk sianwik 8 dot inanami inang B Simanjutak boru Sigiro sianwik 10 pargogoi manasidali Tuhan pasu-pasu ma pangubation najinalo nasidahi sudah fasilitas di rumah sakit perawatan tim medis paritian duih patudu gogomi ale Tuhan holongi roham jalaboy nasida mulak tu bagas nasida be manjalo hamalumon sian ale Tuhan suang-suangoni nang diaka ulaon hatopan diaka ulaon namasa di bagasan samingguon tuho do pasatami partangyangan wek dohot ulaon asing termasuk ma sinode distrik di hari 10 Agustus marsogot tuho do pasatami asa salut na boy madalan do tenggan suang-suangoni nang panitia pesta gotilon dot panitia pembangunan hodo tutu nama dongani nasida le Tuhan asa toktong sadaro hanasida patu paon saluhutna gabe hasangapon di guarmu lasni roha nang dihami saluhutna gabe dalan ma dihami lau mamuji pasangapon guarmu na badiai tuho ma upasatami ali Tuhan satokinari ulaon pemensiunan situa di tonga-tonga ni parmingguanon asa tong do boy madalan do tenggan obartu lomo ni rohan nang di las di rohanami rap dot sude ruasmu na marulang tahun di bagasan samingguon na marulang tahun ari hatutubu dot na marulang tahun ari pardongan saripeon ajar-ajari manasidali Tuhan saluhutna mamilangi hari-hari ningolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka mau lihatehon sude denggan di basam mamuji pasangapon guarmu nabadiai godang nai tangyang pangiduan namion terlebih amanami amang situa Erbin Sihite
rap dot inang borusi duea dot sude pinopan na pinasapmi tu nasida. Dina mamasuhi masa pensiun tong do upasatami nasida. Asa toktong di bagasan hai pason lasti roha. Di bagasan dami nasianho. Jala boitong gabe soko guru pangajari. Dumobima dia kadungan situa nauposo dope. Ale Tuhan pasikop matang yang pangdiwanon. Holan mengasahon guan anakmu Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Tapasahat ma peleatan napaduahon doho tupakta si hamauliatan ni rohata diaka pakobasyon ni situa Erbin Site huhut mata indehon buku ede nomor 740. Nang purbe habang-habari Tuhan memperlindungi rumput tape berlimpingan Tuhan memperlindungi Ay Jesus no pertama patoni di tanah di taruna Ay Jesus no pertama patoni honro di samelenai Ari yang nang bergilai Tuhan memperlindungi Maporus masa biarni Tuhan memperlindungi Ay Jesus no pertama patoni di taruhan di gulungan Ay Jesus no pertama patoni honro di samelenai Tahok behali susuri Tuhan memperlindungi Tuhan pasonan ngelumi Tuhan memperlindungi Ay Jesus no pertama patoni di kanon di gulungan Ay Jesus no pertama patoni honro di samelenai
di acara paborhaton situa na pensiun ima amang situa Erbin Sihite SHMH didongani inang Caroline MK Boru Sibuea. Marende mahita sian bukuende nomor 120 sada. Yesus Raja Urian Laposeana Bagian Pasi-pasi awan Saya syukuri rohaku mengikut Rajaku Hamu akadongan taida do nuaeng di tonga-tongata na jongjong di joloon ima amang situa Erbin Sihite dot inang topet hari Selasa 4 Agustus 2020 gokma umur nasida 65 tahun domutusi mangihuton aturan ni huriata HKBP cupang ma partikian pensiun manang matsohot ma amang situa Erbin Sihite sian hapar haladoon tamado huriaon mandok muliate tu debata na patawuhon hamu jala tamado huriata pasahaton mauliate di pangulaon muna na salelingon anggiat ma parbue ni na hinahobasan muna gabe pelian na hutsus jala mambuan pasu-pasu alani jongjong mahita sahuria martangiang tutuhata. Ale debata nami nagok asi dot olong niroha na sotardo dodoho mangasahon holong nirohami do hami rotu adopanmu lau pasahaton hamauliateo niroha nami siala pangurupionmu dina posomon saleleng di pararho makobasi di huria. Nang naposomon pe naung marhobas na salelengon jala mamuka sadarion pensiun ma sian ulaoni sahramoti ma tungpe marujung pangulau nasida di tikion sahramoti ma jala patugu ma pos ni rohana sida tuho tanganmu nagok pasu-pasuima manugunogu nasida diaka ari-ari ni hatuaonna asa toktong manaili tuho aisian hodo haroroa ni sonang ni roha dame dot pasti roha napolin akup nii dang lupa hami mangidoho tuho Tuhan ia tungadong hagaleo dot hahurangan ni dongan namion di pangulaon na salelengon holong mima makup-kupi saluhutna pinuji maho Tuhan roh di saliling ni lelengna amen hudul ma ruas.
Pinasahat matu amang sekretaris Surya manjaha on SK pensiun. Usahaw kami majo surat keputusan pensiun amang situa esihite. Surat keputusan pensiun situa atau penatua nomor 133-1-Romawi 8-2026. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun situa atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun situa atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Erbin Sihite SH MH, tanggal lahir 4 Agustus 1961, ditahbiskan atau Majalo Tohonan tanggal 29 Juni tahun 2008. Pensiun Selasa 4 Agustus 2026. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di Haparhaladon di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur pada tanggal 9 Agustus 2026 atas nama PLT Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Ampilas MP Aritonang MTH. Tembusan Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Parhalado HKBP Cibubur, Pertinggal atau arsip. Hujaho kami mause ima riwayat pangulaun ni amang situa Erbin Sihite SH MH selama makubasi di HKBP Resort Cibubur. Naparjolo tahun 2007 terpilit gabe calo situa di HKBP Cibubur Resort Cibubur Laos Madalani Learning calon situa. Napaduahon di tanggal 20 Juni tahun 2008 di Tabalhon Manang Majalo Tohona situa di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Napatoluhon tahun 2012 saat 2016 terpilit gabe anggota parar tahun HKBP Resort Cibubur. Napaupaton tahun 2015 saat 2016 terpilit gabe ketua tim pengurusan surat tanah bangunan gereja na adong luas na hurang lebih 1.660 meter gabe sertifikat hak milik HKBP Resort Cibubur. Napalimahon tahun 2016 saat 2020 terpilit gabe ketua para tahun HKBP Cibubur Resort Cibubur. Napaonopon tahun 2017 saat tahun 2010 sia terpilit gabe panitia pembangunan bidang dana pembelian lahan parkir tahap pertama. Napapituhon tahun 2010 terpilit gabe ketua tim pembangunan gedung sekretariat Naposobulung. Napawaluhon tahun 2010 sia Majalo penghargaan terbaik administrasi keuangan Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Tahun 2020 saat tahun 2024 terpilih mamuse gabe ketua para tahun HKBP Cibubur Resort Cibubur ima periode na paduahon.
lau sekaligus terpilih gabe ketua seksi dana pembangunan pembelian lahan parkir na di Jolo ni gereja. Na pasapuluhon tahun 2022 terpilih gabe ketua panitia pesta gotilon HKBP Resort Cibubur. Na pasapuluh sadahon tahun 2024 terpilih gabe ketua seksi dana panitia pesta gotilon. 12 tahun 2025 satu tahun 2027 terpilih gabe ketua seksi dana pembangunan pembelian lahan parkir tahap paduahon na di Jolo ni garejata. 10 tolu tahun 2008 satu tahun 2024 aktif do amang situaon di sude kepanitiaan na di patupa ni Huriata. 14 tahun 2007 satu 2026 aktif do amangon di punguan kor ama suak songoni aktif di punguan kor wik 10. Pensiun amang situon waeng ala naunggok umur nasida 55 tahun. Jala liling na mangula di hapar haladon lebih kurang 10 tahun. Songonima riwayat pangulaon ni amang situon na boy hupatu pahami tuhat tama nama masuk. Nuaeng hujahahon hamima surat penghargaan nomor 210 garing Dewalu DKI garing Pitu Romawi garing 2026. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Situa Erbin Sihite yang telah melayani sebagai Situa di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Lahir 4 Agustus 1961, ditahbiskan menjadi Situa 29 Juni 2008, pensiun Situa 4 Agustus 2026. Firman Tuhan dari Mazmur 136 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Sesungguhnya untuk selama-lamanya kasih setianya. Jakarta ditetapkan tanggal 23 Juli 2026, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Oloan Nenggolan STH ditandatangani dan distempel. Ale naposo ni debata mardongan post iroha di debata ama dot anakna Yesus Kristus doton di porbadia au pandita ampilas MP Aritonang atas goar di pandita resort HKBP Cibubur paborhaton hamu mamasuhi masa pensiun saya diparar tuhatama pakobasion muna nasalelengon jala diramoti mahamu diaka ari-ari si dalanan muna dope tutiki naroon. Amin. Noeng sa matikina pasahaton cindramata tupak los diuduti pasahaton ulos sian huria pinasaha matiki tupad ditanamin atulu suak ni ketua para tahun dohot bendahara ni huriata. Amang situanami rap dot inang boru si buaya. Dison jongjong dohami sude mewakili ruas dot parhalado ni huriata HKBP Cibubur. Naing pasahaton cindra mata sian huriata tuhamu. Upasatami pe anon tu amang dot inang tintin mas nauli jalana pita
Tanda ni holong ni rohanami nauli jalan pita di bagasan tu hatta. Jalo hamu mai gabesada ihot-ihot dohot ingot-ingot di parsahurata salelingon. Songoni nang si palas ni rohanami dot hamau niateon ni rohanami disude pakobasion muna salelengon. Otik sesadia bilanganna jalo amang ma di bagasan lasni roha dohot roha mauliate tutu hatta debata. Suang songoni taringo tu ulos naing huapehon hami tu hamu. Ai ulosi ulos si gajang rabu doi. Asa dipasu-pasu tu hatta hamu dot gajang ni umur. Jala ulos nalas doi. Asa toktong las rohamuna di bagasan holong masih haholongan rap dot inang berusi buaya dot sude aka pinoparmu ima nabui udo kami. Marende ma kor parhalado.
panindangion sian situa na pensiun. Besotik. Horas. Madok moliate do hita tutu hatta pardengga basai di siala e pason na pinasaha na tuhita boy hita marpungu marminggu di huriaon mamuji tuhata sekaligus paporhato kami marpesiun sian parhalado HKBP Cibubur. Ani hormatan amang padita ampila saritonang MTH. Ani hormatan amang padita Johannes Tarigan STH. Ani hormatan padita Jandrio Siagian MTH. Ani hormatan dongaku parhalado Resort Cibubur. Nah dihormatan amanami inanami suang songoni ruas naposo bulung narap pita di bagasan sadarion. Oma terakhir kami songon parhalado ni huriata. Nunga tabege nakingan panidangion sian sekretaris Surya mengenai sudi aka na dipasaha tohona tuhami di huria HKBP Cibuburot. Idope amanginang nabui hulau kami. Jadi utitipom mamuse tulung aku parhalado asa melanjuton sudi aka kekurangan nabui si padingganota di huriaon. Alai pos durhaku nomor sada do sudi hita lau mangula di huriaon. Molo hita rap sarwa sa pikiran parhalado sudi ruas ni huriata pasti mendukung do aka program-program ni huria nadinggan. Ima songon pesaku tulung aku parhalado dihamua manami ruas ni huriata tulas itu turur hakku nakingan ima dipaborhat kor ama dohot edde puji-pujian kebetulan lagu nakinga pe nau pangido dei tukorama song di do lagu ni ina nakingan ido napas indahamu paborhat tonau tong songoni sian kor wik 10 ima tempat nami di paborhat gawe parhalado tuhuri auton tung denggas itu tudo ede puji-pujian na pinasahan na tuhami dan adong nabui terbaik kami amanginang ido penabui alai tetak dohami ruas ni HKBP Cibuburon tetak dohami melayani holat di parhalado dona so terlibat tau disudi hampir di sude kegiatan di huria HKBP Cibuburon si pardoho do piau. Jadi pos marohamuna rak martangiang mahita asarap sehat kita sesudena di pasu-pasu tuhata. Melihat ya mak. Udul mahamu nasabma mandok kata mauliate tu situana pensiun sahalak utusan ni ruas wek 10 amang MC Tompul diuduti dohot sahalak utusan ni parhalado situa EH Siregar jelana parpudi sian hami sendiri.
Horas dihita saluhuna Horas Parjolo madohonon nami natuhu parsangapi hami amang padita nami amang padita aritonang amang padita tarigan suang songonin ang amang padita siagian natoktong buhi dope radiro hamuna mabain panuturion mabain jamita tuhami asangya matutu jaminata napinasaha muna amang bagaikan apotek untuk orang sakit itu kami ruas ni HKBP Cibubur angkiat tamu amang tujuan ron lam margugu sehat sukses tujuan nyor mauliat di hamamang padita nami sok ninang tuhamuna situa nami mauliat di hamuna amang inang naung mangalion gugu doh tiki tuhami ruas ni HKBP Cibubur atau kamu padi mudimut tor ruas wik sada 1 wik 12 mau lihat ma di hamuno amang doh inang situa nami sok songon inang dihita ruas saluhuna mau lihat dihita saluhuna toktong bo hita maddoho ti par minggu di bagasan hari minggu anggiat tita toktong di bagasan dame dohot holong pajupang di bagasan asin roha siap tuhata secara khusus tu ama nami situa Erwin Sihite naung gabe pensiun sesuai peraturan ni surat menyurat alai amang pos marhom holan surat menyurat maina pensiun dia mang anggo parulau ni mangula do amang sepanjang hayat lau sido huet de hokami wik 10 saat tuna saurumatua mangula maamang di 10 padi muntok kami asang giat boy hita secara khusus i 10 toktong di bagasad dame toktong marsaur toktong rap merdalak kita mangulahon na hobartu peraturan yaka huria jadi amang situa adong doke bangga molosia situa ni HKBP pensiun beda do songon situa di gereja nasing ra molo situa di huria nasing ngoluruk pensiun dang boy mak pakai plakat situa habis alai molo di HKBP satawi amang molo tuk pesape Tuhan menjemput muse disilangi natar surat di si situa Erwin Sihite ima suatu kebanggaan di hita HKBP amang jadi margogo maho amang marlas ni roha maho madalani pensiun molodung pensiun berarti ono 5 tahun ono pasti jala unang merasa amang nalansia alana adong do penelitian ikon 25 tahun do madok na saboy lansia anggo 75 dak termasuk lansia do be alana lemgudang do penemuan ni akan umur 20 tahun unggudang pengalaman na unggudang na di dalan na di ngolu jadi sahalinari horas madihita saluhuna ruas ni HKBP Cibubur malutung ngau penuaing makatay mewakili ruas secara khusus tu sian wi 10 unang mamak kurangi dihita saluhuna ruas ni HKBP horas madihita saluhuna Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Nahu hormati kami, amang padita aritonang pelaksana tugas di Huriata sebagai uluan ni Huriata di Bagasatikion. Nahu hormati kami, amanami padita tarigan dohot amang padita siagian. Nah hormati kami akadongan nami perhalado
songoni ruas ni huriata napungu di bagas atikyon parjulo kami mangido maaf molotung kami beda mewakili hita ruas dohot parhalado pasahaton hata mauliate itu amang situa sihite las marohat tadi si amang inang nakin nunga takas di jahahon amang sekretaris ni huriata aka ulaon pakubasion naong ni ulahon ni amata situa sihite sian piga-piga tugasi ba ima naong tarulahon na sonari adong dosa betul na cita-cita na so tercapai dope di bagas rohani amang sihite sabutulna idora na pinangido dan gabe di dok amangi situasi regar majo madokata ala jojo dohami saling berbagi cerita amanginang ia tugas na so tercapai cita-cita na subui terdalatun yamangot dope di sahatu nomor pensiun ima mengenai pengurusan IMB ni huriata sebetulnya di masa-masa akhir ni amangon sebagai ketua para tahun nggak terbentuk tim lahu mengurus IMB alai di perdalanan ya karena sesuatu hal terhubung dohotak ke administrasi gabe daksanga tarulahosa HP nunga adong piga-piga halak dongan yamangon sian tokoh-tokoh ni huriat tahun pemerhati ni huriat tahun naung bersepakat naing mengurusi alai imah hurwa dang sempak dope alai posdo rohani hami ruas dohot perhalado ni huriata amang situasi hite donganannya amang do laho mengurus IMB ni huriat tahun songon cita-citanya amang tiki aktif dope sebagai parhalado laos imara titipat duhita lumobi di parar tahun asata parahom mai atik boha boy taulahon itu akatiki-tiki namangihut naparpudi mauliate ma amang sihite dohot keluarga di sude pakobasi umuna nama cai arga dia dopan ni Tuhani lumobi dia anak tasi Erik nunga mulai makubasi di huriaon anggo harapan nami songon dongamuna parhalado boy nasida haduan muse gabe mengikuti jejak ni natorasna mangula toktong di huriaon bo peso parhalado alai gabe akapar hobas di huriaon manian nasida salina moliate masih ruas ni huriata dohot parhalado pasahatame tuamang situasi hite sayang giat mahami nang akadongamuna naso pensiun dope boy mencapai usia pensiun selamat memasuki usia pensiun selamat berbahagia ma rab dohot aka keluarga dohot poparan Tuhan tamana masu-masu botima Anggo sian hami akadongan ami akadongan padita dison lungubi masianao bohama teh mandok hata mauliate tu hamuna ala memang molope payuti utami pakubasion muna hera 10 bulan dope sekitar 10 bulan nama hita rap makobasi di tonga-tonga ni huriat tahun. Jadi alai nahu ingot memang ringgas ni rohamuna. Di tahun nasalpu laho mangalului calon situa doh tamidisi
adong na manjalo, adong na menolak. Alai tongdo didongani hamu hami. Mau liate mak, saya songoni nama na patut sitiruon. Lumobi ma di generasi penerus di pakobasion ni gereja tahun. Harap roha salut nado, boy sahat ula tohonani, sahatu manjalo masa pensiun. Jala memang tongdo kuwere kami di son daholan hamuna, dohot inang makobasi, dohot sude anakon muna, gabe keluarga situa nama guaron. Ala memang di hapar haladota hasituaon dada holan sahala kamu mangula, tongdo rikot didampingi di donganan keluarga, nang songoni ita salutna. Jadi selamat mak di hamuna menyongsong madalani masa pensiun di hapar haladoon, alai anggo di hasituaon dak kiamat sohoti. Asa tongdo radero hamuna manang ya adigan pe molo dipangido pangurupion numobi mai molo maol mangluli parjamita nang peadong padita pensiun di tengah-tengah wit ni wek 10 tongdo boi urupan muna hami nang semoni keluarga hipas-hipas mahamuna jala saya horas-horas mah mandalani masa pensiunon jala boi gabe sitiruan nadenggan di hami salutna jala di ujung ni pakateon nami unang sangat lupa ao tongdo ikon pasato nami mana keningan naung hujahau nami lupa do pasato ni ima surat penghargaan sian preses ni Huria. Jongjong mahita saluta mari dema sian buku de nomor 220 walu. Tatang nyakon mapeliata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Ginjang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus upasatami masian na ni leon mitu hami pelian nami tuho saya jalo mai gabe uap nang ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramuti asa uparahasa yang hami pelianon pati bulhon harajaon mu di tengah-tengah ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marititi todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mong liate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Nami na di Banua Ginjang
Sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hangoduan siap hari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amin. Joloon amanginang asa Roma hamu sejalangan hita ratdot keluarga amang situa Erwin Sihite. Just